Thaina mamangayda lalonba nupa ama layrammi. Mahak magi nupi amadi magi pikliba masanupi amaga khungang amada yamna nungayna awat apa laytana palammi. Mama mapa anina naitom poksabi masanupi dubu nungsina wanghenbi haina kaurammi. Matam kharagi matungda laibak thiba thokhaningdaba thodok amada lalonba nupa dugi nupidu pikliba sahi amarom tamak ngairibi masanupi dubu hundoklamlaga taibang pan thadoktuna satkhre. Magi nupina laikhidraba matung piklibi masanupi amadi magi thabakna maram oiduna tangaimak phadana masanupi dubu masa sakna nakonbinanaba amadi yumdubu koibinaba nupi amagi mathau tarammi. Maram asina lalonba nupadu magi nupi laikhidraba matung olakpa sahida nupi atombi ama wanghenbigi mamaton oina pusilaklammi. Lakpa kuidringai lalonba nupadugi nupi atonbidu yamna pharammi. Wanghenbibu mabuk thoki masagum nungsina tawbirammi. Leptana asum satliba matamgi matung inna mamaton dusu mamitta masanupi ama uzarammi. Nung panaiba saklon yamba miyoybagi puksel amadi maithongni. Aigi haiba apikpo wakhalsina langgoy sankhibadagi wanghenbigi mamatongi pukselda ahongba kayamarum lakhi. Masa anigi marakta asan mirai naiba aigi magi haiba manadaba mityeng thamlakki. Pumnamaksi wanghenbigi mapa ibungodi magi sinphamna maram oiduna yumda kaya laitabana amata khanglamde. Thajaba pumnamak magi nupigi maphamda thamduna masa anigi amadi magi nupigi aningba apamba khudingmak watanaba magi nupigi maphamda sinarammi. Matam khara haukhre wanghenbi amadi mamatongi masanupi magina manawnupi adusu pungkak saurakle. Masin manaw anisi masak mataw adukki matik khetnay. Wanghenbi na mamatongi masanupi dagi masak mataw yamna phajaba helammi. Asimak nasu mamaton na wanghenbibu motay suday na ba namsinduna thamba pamlammi. Imungi ayamba thabak inkhang pumnamag mamaton na wanghenbida loynamag tawhalammi. Ising honba wasit lamseng pisu pizam pumnamag tawhalammi. Kaithel da satuna imungi awat apasu layhalammi. Aduga manaw nupibu na kena mauna thabak mana amata tawhandana ahaw bata pijaduna setning bata setlanduna nungay na thamlammi. Wanghenbibu na manaw nupigi setnadraba amanba pirosingdu sethalli. Aduga saba thakpadasu manaw nupina sarambagi aremba kharadu pijarammi. Nongma mamaton na magi poksabi masanupi aduda asumna hairammi. Imagi ibema haujikti nahak laisabi pharabani. Yum kay panbagi matamsu yaurabani. Isagi aphaba iya ama thidaba yadabani ne. Aduna nahak nangi phajaba fizol singdo madagi khwaidagi phajaba ama setlo. Aduga sana lupa mayamdo madusu siraga kaithelda satlu. Maphamduda masak mataw phajaraba matik saraba nupa mayam amadi layramdawribani. Mayamdugi maraktagi isagi khwaidagi phaba iya ama khansi satlu. Asumna atombi mama masaduna sanariba waridu mapaduna tarammi. Warisingdu tarubada mapaduna magi masanupi ahalbu magi manakta kausilaga hairammi. Ipagi ibema nang susatlo. Nanaw nupi na kaithelda satlibase nang suyaw. Isagi su aphaba isabu nungsina luna tawbigadaba iya ama thidaba yadabani. Mapamasa anina sanariba waridu mamaton na lona tarambadagi kaduda sangsilaklaga hekta hairammi. Karigi madi kaithel chatawriba. Mana mayum pankhrabadi imungi thabak inkhang siksidi kanana tawbidawribage. Yaroy kaithel chatpa yaroy. Wanghenbi mamatongi manakta sangsilaktuna makut lonaraga hairammi. Imaton pabagi aningba asimatangdi thunghanbiyu. Ay inawga kaithelda chasaruge. Aigedi phajaba fizol su laite. Inawgi fizol afaba amata pibiyuba. Wanghenbigi wafam aduda mamatondu karyamnaraga noklammi aduga khumlammi. Haha kari haiba phajaba afaba fizol haiba. Hai aikhoise ina kaira khunba imung oina khalurabro chalo nangna yamna satninglagana nanaw nupi mapan thokrabani inakhro yeningdre swaida padatnabi lanjadabi saranu
Asumna wanghenbi manaw nupi ga loinana kaithel adomda laklamme. Manaw nupi adudi araiba makhai chachin chasilaga wakhal yamna nungaina mamuk phajaba leitre khantuna mangak thekatuna chalamme. Aduga wanghenbi di mana lakliba phibam amadi mama tona hairakliba wasing aduda wakhal yamna nungaitana laklamme. Ngaihaki matung kaithel yorakpa matamdadi yamlaba miyamna kaithel aduda leiramme. Ensang napi yonbana yonba phirol asa athak yonbana yonba masak matau phajaba masa nanba wang sauba pakhang kaya amasu chalamme. Mayam aduki marakta wanghenbi di yamna ikairamme. Mayam marak adudagi masak matau yamna phajaba naha pakhang ama magi marup kharaga loinana kaithel aduda laklamme. Laptakna yamna kebi sanalupa angauba masugi ningthijaraba Pizol setpi laisabi amaga amanba pizol setpi laisabi amaga leptuna laiba uraduna pakhang singdu laisabi aniduki manakta changsillaklamme. Aduga masak matau phajaba pakhangduna nupi singdu tananaba isai oina saklamme. Mayakti asini karambabu khansige pakhang aidi kangaunare sanalupana laitengbi ningthiba angauba pizolna laitengbi sakthibi mabu khansira Piman setpi sakhenbi mana hena khoida jare pakhang thamoi asina. Asumna naha pakhang du wanghenbi ka wari sanana ba honaraklamme. Araiba makhai kesinduna ma mangaire haiduna mangak thekatlambi manaw nupi dudi oirakliba matautuda kalak khambanbana masegi khudang tap pairaga hairamme. Ise yumda imana ngairam lagani chasi thengle. Matawasumna Manaw nupiduna masiebu singduna mayum maikai pangkre. Wanghenbi di tunghanna lephauri pa nupa aduda yenglamme. Nupa adusu satkribi nupi aduda leptuna mityengi wangma lan khitriba phauba yengja hauramme. Mayum hek yorakpaga mamato na masanupida kaithelda chatlubadu kari karam taure haina khangning na hangi. Manaw nupidu saurangna na kaithelduda thokiba thaudok pumnamak mamagi maphamda tamlamme. Masanupigi wasingdu tarubada mamana makha taraklamme. Phare isasidi karisu khalunu imana phananaba loinamak senge. Yengoi mathangdadi nasiegi amanba phizoldo nang setlu aduga nangi phajaba phizol se masina naseda chathallu aduga isana pamjaba iyado soidana isagi khutta taragadabani. Mataw asumna mathangi dadi Wanghenbi amanba phizol aduna manaw nupi aduna setlamme. Aduga manaw nupi ki phajaraba angauba phizol duna wanghenbi na setlamme. Manaw nupi adugi leijaba sanalupa pumnamak ngasidi masiena sihalamme. Masigi matung masin manaw anidu kaithelda amuk laklamme. Ngasisu nahan ki masak matau phajaraba pakhang nahadu magi marup singaloinana makhoibu lakpa ngairaga leiramme. Masin manaw anidu lakpa uba matamda pakhang sing adusu ngasisu makhoigi manakta changsillaklamme. Aduga masak matau phajaraba naha pakhang aduna isai saklaklamme. Mayakti asini Piman setpi sakthibi pakhang thamoina khoidade ningthiba angauba phizolna laitenglabi sakhelabi nangbuni pakhang thamoina khoida jariba. Aduk yamba pakhang sing aduna manaw nupi adudadi Hanna yang biraktre mase wanghenbidana hena khoidana yengnaramme. Tauriba matawatuda manaw nupi adudi hena thamoi sakpa kalakpa haibadu oire. Naha pakhang aduna wanghenbido onsilaktuna makha taraklamme. Sakhelabi nuza koloi minglenbu kari kaubage. Apokpa apokpigi ming amadi leiphamdu pakhang aigi iphamda mayek sengna paudambiramu. Palem panthauda haijaduna Ningolbu pakhang aigi talosingda chanjage yathangtabu lauba laksakedo. Masidagi di manaw nupi aduna mang thaduna yamna sauna mayomda masiga loinana halaklamme. Mayom hek halakbaga thokiba thaudok pumnamakki wari mamagi maphamda tamlamme. Masanupigi wasingdu tarubada mamatondu sauna hairamme. Kari haiba laksaida lamja sara manabo. Aigi sanupigi pusida kurau thangba saradana nang khangganidana. Asumna mama masa anidu
ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯅꯦ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐꯖ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯎꯕ꯫ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯆꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯎꯃꯪꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯃꯁꯦꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯒ ꯉꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯛꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯏꯟꯊꯈꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯡꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ
mayada karigumba amata hukraroi haiduna ngasi phauba karisu sada thaktana adumak leire masadu aduki matik sonjille imana haribasi tarabadi nang imaga loinana yumda halasi haiduna kauramme masigi matungda masakti udana ising irol nungdagi wanghenbigi khonjelna khumlaklamme nahak kanano aigi imadi taibangpan asi thadokkiba yamna kuire nang aigi imanatte nangdi yamna phattabi nupini namana sana lautunaduna aibu hanenaba honabani ai nakhoigi nanakta amuk hanna halaklaroi aigi ipado aibu kauthokpiro nungaina leibiyu haina tambiyu asumna hairamme mama tondu wanghenbina yumda hansi yadrabaduda mayumda amuk halaktuna mapuroibada oida padaba kayamarum wanghenbibu lana launanaba tamsilammi makhoi pabung aina haidro tauba ngamkhraba angangni haidana makhoi pabunggi phibamsida nungaitladuna aina mabu thirubani aduga madi mabu hekpa mapa asina masigi phibamsida leihore haira phauba magi marup mapangni haiba mayamduga nok kheduna adum leihoribani mahak yumda amuk hanna halaklaroi hairibani mapadu magi nupina hariba singdu thajaba ngamde adubu mahak magi haksangki phibamduga kadaidano mana matau karamna masanupibu thirugadoribano masi khanbada mahak wakhal henna sontharamme somdana naha pakhang adusu nongma nongmagi wanghenbigi wakhalda pothafam khangdaba haibadu oiraklamme nongma mahak tawfam khangdaba makhai makhongna puba maikai amada asum laklamme adubu laibak phabana mahakna lakliba mafamdu wanghenbina leiriba turel adomda oiramme naha pakhangdu wakhalna phumbangnaduna tureldugi torbanda phamduna nungaitana phamlingai ising irol nungda nupi ama leibagi mami uraklamme mahakna munna yengsiluba kandadi mahakna khoida jaribi wanghenbi oiramle pakhangdu irol nungda wanghenbibu tananaba khonjel haungna kauramme wanghenbi ai nangbu thiraklibani nahak ising manung asida matau karamna leiramlibano ai nangbu lawba lakke nang aibu ngairammo asumna hairamme nupa adugi wa aduda wanghenbina amuk khumlaklammi nate nahak ising irol nungsida kumbirakanu ai hakse hingsaba amagi laiwana phajinduna thamlibani nahakna irol nungsida kumlaklabadi nangbusu hingsaba sina phajinduna thamkhragani naha pakhangdu langtaknabaga loinana makha taraklamme hayo adudi nangbu aina matau karamna kanbangamgani wanghenbi ising manungduda karisu sada thaktana asum larakpa asida mayang ikang kangsille kusudusu ising manungda leibagi akiba phangna ngaurok ngaungna taiphet tare wanghenbi na makha taraklammi nahakna aibu nungsibirabadi numit khudingi aina sananaba khara irol nungsida thadabirao naha pakhangduna makha tarammi hoi aina soidanamak thadarakke aduga nahakpu aina kananaba pambai ama soidanamak thiduna nangbu kangani asumna numit khudingi naha pakhang aduna mana sagadaba sak saruktu turelduda puraklammi aduga ising irol nungda thadaraga wanghenbibu pizaramme matau karamna magi nungsibidubu kangani khanba amadi sada thaktabana naha pakhangdusu nongma nongmagi masadu mayeng tasilakle adubu mahak numit khudingi wanghenbigi sananaba purakpadi lepte nongmadi naha pakhangdugi mapa aduna masanupagi honglakliba mataudu khangladuna hanglamme ipagi ibungo isabu kari tauba yaurabage ipada tamu ipana isagi mateng soidana mak pangani hayo ipada hayo nahan makai haidokpam tamthokpam khangdana kari tawani khanduna thumbangna na lairamba naha pakhangdu ngasidi oiriba phibam pumnamak mapa ibungogi mafamda tamlamme wafam singdu munna taraba matungda mapa ibungona amuk hairamme phare ipasu isagi angamba mateng panglage isana aduk nungsijabi imaudo ipa isa sangdana kalasi adubu wase araibadi natte
Nang nupi masadugi manakta hana satlu. Aduga matau karamna hingsabadugi makhutagi nathokani haibado hanglu. Mapa ibungogi mafamdagi pautak khara phanglabadudha pakhangdo wanghenbibu kanba ngamlagani haibagi manglan amaga loinena wanghenbigi manakta laklammi. Aduga matau karamna hingsabadugi makhutagi nathokani haina hanglammi. Matamaduda wanghenbina khummi. Ibung masigi hingsabasi puk yamna saubani. Mahakna khwaidagi pamba sasi iroini. Nahakna iroigi akakpa sadum kayamarum puraklabadi mahakna sadum singdu saringai ay nanthorakpa soidanamak ngamni asumna hairammi. Naha pakhangdu wanghenbina hairakpa wasingdu mapa ibungogi mafamda loinamak tamlammi. Matamaduda mapa ibungona amuk hairammi. Pare pare. Adu oirabadi ipagi sanggolda leiriba iroi mayamsidagi konagadaba iroido pujakro. Aduga imaudo yumsida puraklo. Mataw asumna mapa masa hainakibagi matung inna pakhang aduna mapa ibungogi sanggol sangdagi mana apamba iroi khara khanduna ningthina matup kaklaga turel tamna puraklammi. Aduga sadum singdu turelda thadarammi. Mataw asumna ikhang khanghodana hingsabaduna khwaidagi pamjaba sadum singadu ising irol nungduda thadarakbaduda hingsabadu yamna harauna sadum singadu sarammi. Hingsabaduna sadum singdu saringai tanja yenglaga wanghenbina hingsabadugi makhutagi nanthoraklammi. Naha pakhang adusu ising irol nungduda chongtharaklammi. Wanghenbibu kanduna torban tamna kakhalakle. Masigi matung wanghenbina mayomda halakpa matamdadi mahaki mapa ibungodu masa kainabagi wakhalna taibang pan thadokhiramle. Mama mapa animag kainarabi wanghenbi mahaki nungsijaba naha pakhang adugi matung induna pakhang dugi mayomda laklamme. Mataw asumna wanghenbi amadi pakhangdu sauna luhongduna nungsi sanana nunga yaifana pankhiramme.